ngijwayelile ukwenza lento yakho. Indoni. Ngijonge ngathi ngokele emuva. Mhlawumbe you're my favorite one. Yazi lo busuku indlela ebuthele ngayo bengathi khona into ecebisile. Oh, no. Kukudinwa. Okay. Just had a lot on my mind as to how to get Ikusela on to the next level. Ndimosi CEO yakho, that should be my worry. And has. They're turning bow ahead. I know what could help you get ahead. How about we take a shower? And always from Izolo ebusuku. I would love to, Kodwa. I have an early call with the Australians. You know how it is, time zones and... Sebenza kakhulu kwakhona. Well, someone has to keep the empire afloat. Right day, mama. Yo, uyisete ngokwakho Mr. Lazarus. Boss enkulu phaya aspect. Dine interview nyani. Hey. Yavapha hlathi umntana wethu uzaba nomsebenzi obhadleyo kazobe enxiba i-overall eqhwinyiswa la luthuli apha. Yabona mama, kuyofuneka ndifumane isuit nje eproper. Yabona o slim fit kanje? Ya kaloku I need to look the part xa ndiyaphaya, yabo? Shini. Kubona mina uyicinga uba umntana wam. He. Angathumana noLazarus. Yazi indoda elungileyo tata Lazarus mama. Yo, unenhliziyo enhle. Umbiza utata ngo. Ulumke mfundi nangakufaka engxakini lapho. Interview le kuphela. Uzama ukunceda mna. Akho nto yenzayo for unceda nje lancuka leya. Kodwa lamntu lo wamzawulinda ixesha elide. Ungacingelanga wena. Bese yabetha yena ke ngoku. Awukwazi kanye nje kumonwabela umntana wethu. Inkulu lento hlathi. Simosha ngenzondo yakho. Hayi kakade wena lithuba elihle. Ya yabo sisidenge ba ulithatha. Inkosi tata. Ya. Ayisho likhulu kakhulu lonto kum. Hayi, thina esikolweni. Awukwazi ukulwa nezithunzi oko hlathi.